Jo, hei, do ass en. Här Klima, Här Klima, eng kuerz Fro. Haut ass Earth Overshoot Day. Wat ass Är Reaktioun? Wéi, wéi haut eréischt? De 24. Juli? Dir sidd Iech scho bewosst, dat näischt Guddes ass? Näischt Guddes? Nee, dat stëmmt net. Also, soss wiere mer zu Lëtzebuerg net sou gutt dran. Deen Dag hu mer schonn de 17. Februar erreecht. Dat ass eng Leeschtung. Mir liwweren, mir, mir, mir innovéieren, mir, mir consomméieren, mir investéieren an Zukunft hoffentlech an Elektro-SUVs. Alles ass ënner Kontroll. Dat sinn déi aner Länner fir Amateuren, he? Allez. Mee wa jiddereen esou konsuméiere géing, esou liewe géing wéi mir hei zu Lëtzebuerg, da bréichte mir siwe Planéiten. Wa mir esou weiderfueren an eise Planéit esou ausbeuten, dann opfere mir d'Zukunft vun eis alleguer. Hei, lauschtert, mir musse lo net de Lëtzebuerger System a Modell hei net hannerfroen. D'Technologie wäert eis scho retten. Dowéinst huet dës Regierung och entscheet, de Land als Centre d'excellence fir d'Entwécklung vun der kënschtlecher Intelligenz ze verwandelen. Esou optimiséiere mer net nëmmen d'Notzung vun d'Exploitatioun vun eise Ressourcen, déi mer nach hunn, virun allem och eisen Energieverbrauch an net vergiessen, d'Bezéiung tëscht de Leit. Mir erliewe grad eng ökologesch Katastroph an Dir schwätzt eis hei monter vun Algorithmen, sou wéi wann déi eis rette géingen. Hei, looss mech dach a Rou mat deene Grujelgeschichten a Katastrophen. Nee, nee, ech hu keng Zäit dofir.